Тӗп хулара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 75 ҫул каялла пуҫ хунӑ Юрий Колпинские асӑнчӗҫ. Пирӗн ентеш ҫӗршывӑн ҫурҫӗр чиккине хӳтӗлесе паттӑрла вилнӗ. Леонид Петров каласа кӑтартать. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне Юрий Колпинский Мурманск облаҫӗнче пулнӑ. Унта вӑл Ҫурҫӗр флочӗн 63-мӗш тинӗс бригадинче разведчиксен ушкӑнӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Пирӗн ентеш радист пулнӑ. Кӗҫех Мурманск тӑрӑхӗнче хаяр ҫапӑҫусем пуҫланнӑ. Нимӗҫ фашисчӗсем хулапа порта ярса илме тӗллев лартнӑ. Иккӗмӗш фронт уҫас умӗн пире пирӗн союзниксем, акӑлчансем, Америка нумай пулӑшнӑ Ленд-лиз ятлӑ договорпа тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ ярса панӑ, пире кирлӗ тӗрлӗрен танксем, машинсем ярса панӑ. Вот ҫавсен конвойсен ҫулне вӗсем туртса илесшӗн пулнӑ, вара туртса илсессӗн эпир ҫав пулӑшусӑн юлаттӑмӑр. Пирӗн Мурманск хули те пӗтетчӗ, порт та пӗтетчӗ, ҫав конвойсен ҫулӗ те пӗтетчӗ. 1943 ҫулти пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче разведчиксен ушкӑнӗ Муста Тунтури сӑрчӗ ҫывӑхӗнче ҫапӑҫӑва кӗнӗ. Тӑшман совет салтакӗсене ункӑна ҫавӑрса илме пуҫланӑ. Нимӗҫсен аллине лекес мар тесе разведчиксем талӑк ытла хирӗҫ тӑнӑ. Юлашкинчен пирӗннисенех тупӑсенчен пеме ыйтнӑ. Ҫапла нимӗҫсене тӗп тунӑ, хӑйсем те пуҫ хунӑ. Юрий Колпинский шӑммисене шыравҫӑсем ҫапӑҫу вырӑнӗнче 1988 ҫулта тупнӑ. Ентеше Шупашкара илсе килсе пытарнӑ. Шкул ачисем, студентсем, пирӗн шырав ушкӑнсене хутшӑнакансем пӗлтӗр пирӗн ҫичӗ ҫын, ҫичӗ ача унта вӑл ҫапӑҫнӑ вырӑнсене, вӑл вилнӗ вырӑнта пулса курчӗҫ. Эпир вӑхӑтлӑх палӑк лартса хӑвартӑмӑр. Кӑҫал вара шыравҫӑсем Мурманск тӑрӑхӗнче икӗ тӗплӗ палӑк вырнаҫтарасшӑн. Пӗри вӑл Юрий Колпинский пурнӑҫран уйрӑлнӑ вырӑнта, тепри Рыбачий ҫурутрав ҫинче. Унта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тепӗр ентеш, Тӑвай районӗнчи Семен Орешников паттӑрла вилнӗ. Ҫак ӗҫре Мурманск тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсем пулӑшма хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Анастасия Евгеньева, Никита Углев.